Hindi na bunso. Hawak ko ang bit, hawak ko ang gabi. Si bunso guys. Oh. Hawak ko ang bit, hawak ko ang gabi. Ito na si bunso sa kwan guys. Eskwelahan guys. Guys. Oh. Okay. Akin sa kwan guys. Losing nila karon guys. Nasa kwan guys. Nasa with honor guys. Si bunso. Bunso. Hindi yan. Ang purma ni bunso guys. Oh. Wow, kay sapatos ba? Uy, kay sapatos si bunso ba? Oh. Kailangan kuan karon guys. Kailangan vision. Nasa kuan guys, nasa honor guys. Nang matos bunso ron guys. Ang sapatos niya guys. Oh, wapo kay guys. Oh, bago kay sapatos si bunso guys. Kaya pong sinina guys. Oh, sure fun. Wow kayo guys. Unur biya ka bunso. Unur biya si bunso guys. So rasan yung sugo de bunso yung. Launa. Launa. Bunso na maron. Launa na maron ko. Bro na. Yo sa to. Bunso guys. Kaya ito po si Bunso award dun guys. Anak ni award si Bunso guys. Wow, kaya sinini o sure pan o. Patos po do. Sige guys, thanks for watching guys.